Jusqu'ici, Morgane n'avait jamais quitté Avalon, sauf pour de brèves escapades vers les lieux de pèlerinage de l'ancienne religion sur les bords de la mer d'été. Ce matin-là, c'était un tout autre voyage qui l'attendait. Bien avant le lever du soleil, on l'avait emmenée, pour ne pas dire enlevée, de l'île, dissimulée sous de longs voiles, dans une litière parfaitement close, pour que personne ne puisse jeter les yeux sur elle. Perdue dans sa méditation, elle n'avait plus aucune notion du temps, ni de l'espace. Elle attendait l'extase, cet instant bienheureux où son esprit, son corps, tout son être s'emplirait de la présence de la déesse, où elle deviendrait l'instrument, la voix, l'expression de la grande déesse. Quand les porteurs, enfin, s'arrêtèrent au crépuscule, Morgane sut qu'elle était sur le point de rencontrer son destin. Dans la caverne où on la conduisit, elle fut remise aux mains d'une vieille femme étrange qui lui offrit du pain et du miel. Mais Morgane, n'ayant pas le droit de rompre son jeûne avant le repas rituel, n'accepta qu'un peu d'eau. Ensuite, elle s'étendit sans un mot sur une litière de fourrure que frappaient directement les rayons de la lune et s'y endormit d'un sommeil agité. On la réveilla avant l'aube et, contrairement à l'état d'inconscience qu'elle avait connu la veille, elle fut certaine, ce matin-là, de ressentir toute chose avec une sensibilité aiguë. Les moindres vibrations de l'air frais, les brumes teintées de rose annonçant le lever du soleil, l'odeur très forte dégagée par les tuniques mal tannées des petites femmes sombres qui s'activaient autour d'elle, sans souci de déranger sa méditation, en s'entretenant dans une langue qu'elle entendait pour la première fois. Celle qui l'avait accueillie à son arrivée lui offrit aimablement de l'eau. Tordue comme un vieux cep, toute ridée, avec de longues mèches blanches mal retenues par des peignes d'os, on lui aurait donné plus de 100 ans. Elle portait, simplement jetée sur les épaules, une grande cape de peau de daim sur laquelle étaient peints des symboles magiques. Autour de son cou s'enroulaient 2 colliers, l'un fait de très beaux grains d'ambre, l'autre de morceaux de corne, alternant avec des petites baguettes d'or merveilleusement ciselées. La vieille avait une autorité naturelle, une dignité, une aura qui donnèrent à penser à la jeune fille qu'elle avait affaire à la mère de la tribu, la prêtresse du peuple. C'est d'ailleurs elle qui commença à la préparer pour la cérémonie. Elle la déshabilla, lui peignit en bleu la plante des pieds et la paume des mains, traça une pleine lune entre son ventre et ses seins, et, un peu plus bas, venant s'appuyer sur toute la touffe sombre, elle peignit de nouveaux lastres nocturnes. Enfin, elle s'assura furtivement de la virginité de la jeune fille. Puis, satisfaite de son exploration, elle acheva son œuvre en la coiffant soigneusement. Le soleil se levait à l'instant même où Morgane sortit de la caverne où on l'avait préparée, vêtue d'une cape identique à celle que portait la vieille femme. L'atmosphère sacrée de la cérémonie rituelle l'enveloppait déjà tout entière, comme elle avait enveloppé, depuis des siècles, des générations de jeunes vierges, désignées par le grand mariage. Elle fit quelques pas dans l'herbe humide de rosée et se figea soudain, en voyant sortir d'une petite hutte, à une portée de flèche, un jeune homme, dont le corps était lui aussi peint, avec du bleu de guède. L'éblouissement du soleil l'empêchait de bien le voir, mais il lui sembla grand, solidement bâti et très blond. N'appartenait-il donc pas au vieux peuple ? Les petits hommes sombres qui s'affairaient autour de lui, sous la conduite d'un vieillard aux muscles saillants et à la peau noire, l'enduisaient maintenant de graisse de cerf. Leur office terminé, ils recouvrirent le dos du jeune homme d'une peau de bête, encore sanguinolente, comme si on venait de dépecer un animal. Enfin, ils fixèrent sur sa tête, à l'aide de lanières de cuir,
une imposante ramure de cerf. C'est lui, le grand cornu, l'époux de la vierge chasseresse, le dieu, songea Morgane, qui ressentit au fond d'elle-même, jusque dans les fibres les plus secrètes de son être, cette évidence. Le dieu, c'est lui. Cependant, des femmes continuaient à s'activer autour d'elle. L'une lui tressait dans les cheveux une guirlande de baies cramoisies et de fleurs printanières. Une autre passait à son cou le précieux collier d'os et de baguettes d'or que la mère avait décroché du sien à son intention. Une autre encore lui glissait entre les mains un cercle de bois en serrant une peau tendue qu'elle fit résonner presque malgré elle. Ils se trouvaient maintenant au sommet d'une colline. À leurs pieds, la vallée était entièrement couverte d'une épaisse forêt, apparemment déserte et silencieuse, mais où bruissait une vie intense. Une quiétude insolite, une atmosphère d'attente indéfinissable et solennelle avait pris possession des lieux. Déjà, l'esprit de la jeune prêtresse évoluait ailleurs, dans un autre monde, aux frontières indéfinies. Une aveuglante lumière dansait devant ses yeux, dissimulant forme et couleur. Elle ne distinguait plus ni les êtres, ni les choses, mais en revanche, elle percevait l'essence même. Le tambour était passé aux mains de la vieille femme, sans que Morgane se souvînt de le lui avoir donné. Entre les siennes, elle tenait religieusement, telle la coupe sacrée, la tête du Dieu. Elle n'entendait pas les mots qu'elle prononçait, mais elle sentait, à travers leurs vibrations, la toute-puissance du rituel. Allez, et soyez vainqueurs. Courez avec les cerfs, rapides et puissants, comme les irrésistibles marées d'équinoxe. Bénis soient à jamais les pieds qui vous ont portés ici. Elle n'avait plus conscience de ses propres paroles, mais seulement de leur poids, de leur énergie spirituelle. De ses doigts émanait une force incontrôlable, comme si les rayons du soleil irradiaient à travers elle le corps de l'homme qui se trouvait devant elle. De nouveau, des mots rituels montèrent à ses lèvres. Maintenant, les forces de l'hiver sont anéanties. Le printemps nouveau va vous accompagner et vous apporter la victoire. Alors, elle leva les mains vers le ciel pour étendre sa bénédiction à la terre entière. Le corps du jeune homme et le sien vibraient à l'unisson, comme si tous deux libéraient ensemble de nouvelles et incontrôlables puissances magiques. Des chants, qui semblaient venir de partout à la fois, montèrent aussitôt vers la voûte céleste. Morgane, en transe, tendue à se briser, retenait jusqu'à l'extrême limite de ses réflexes les puissances occultes qui n'attendaient plus qu'un signe d'elle pour se manifester. Effleurant de sa main gauche l'épaule du grand cornu, elle libéra enfin, d'un seul coup, toute l'énergie accumulée en elle. D'une extraordinaire détente, il bondit alors dans la vallée, et tous se ruèrent à sa suite, en hurlant, dévalant la colline à la vitesse du vent, comme le flux irrésistible d'éléments déchaînés. Restée seule, Morgane se coucha sur le sol, huma avec une indicible frénésie tous les parfums de la terre qui montaient en elle. Épuisée, vidée, presque inconsciente, une partie d'elle-même poursuivait la cohorte endiablée sur les versants boisés, mêlés aux hommes de la tribu, traquant le grand cornu, comme des chiens sur les traces d'un gibier affolé. Puis, les ténèbres ayant envahi la forêt tout entière, soudain le tumulte cessa, et chacun, stoppant sa course, entreprit de se mouvoir, lentement et sans bruit, imitant la démarche délicate du cerf. À ce moment précis, Morgane sentit que le roi cerf levait la tête, reniflait le vent, conscient des présences ennemies. Mais était-ce bien maintenant le roi cerf à 4 pieds ou celui à 2 jambes qu'elle avait béni? Tous deux n'étaient plus qu'un,
et pourtant différents l'un de l'autre, et leur sort reposait entre les mains de la déesse. Le fil de ses pensées s'interrompit de lui-même au choc de leurs ramures qui se heurtèrent brutalement dans un épouvantable craquement de bois. Dans un furieux chaos de branches et de broussailles arrachées, dans un martèlement dantesque de sabots, ils avaient commencé une lutte sans merci, soufflant à s'en faire éclater la poitrine et rompre le cœur. Alors, Morgane cria si fort que son cri arrêta net le grand cornu dans sa charge. Elle le vit trembler de toutes ses jambes, frémir, souffler bruyamment, balancer sa lourde ramure, puis faire front brusquement. Chargeant le cerf, il l'attaqua de toute la force de son jeune corps. La lame affilée d'un couteau jeta un éclair bref, et le sang éclaboussa la terre, jaillissant d'une longue plaie béante ouverte furieusement dans le flanc de son rival. À grands flots, il se répandait sur le grand cornu, dans un bouillonnement saccadé. La lame cherchait frénétiquement à atteindre le cœur. Dès lors, Morgane n'eut plus de doute, et quand les petits hommes sombres posèrent sur les épaules du grand cornu la peau toute fraîche et encore chaude de la victime, 1000 feux s'allumèrent dans le crépuscule. Transie de froid, recrue de fatigue, Morgane se releva comme si elle avait, elle aussi, couru toute la journée avec les cerfs. On lui posa de nouveau sur la tête la couronne écarlate et on amena devant elle le grand cornu, encore maculé du sang de son adversaire. Elle le bénit, marqua son front du liquide gluant. Un petit homme prit la ramure au bois brisé, puis la jeta dans un feu immense. Aussitôt, une forte odeur de chair brûlée se répandit dans l'air, et Morgane se demanda quelle différence existait donc entre l'odeur de cette chair de cerf livrée aux flammes et celle de la chair humaine. Les deux jeunes gens s'assirent côte à côte, et on leur apporta les premières viandes rouges et ruisselantes de graisse. La tête de Morgane tournait après ce long jeûne, et elle se sentait au bord de la nausée. Lui, cependant, affamé, mangeait, dévorait, et elle remarqua à la lueur du brasier qu'il avait de longues et belles mains. À ses poignets, lui sembla-t-il, des serpents ondulaient doucement. Autour d'eux s'élevait dans le vieux langage un chant que Morgane comprenait mal encore, l'ancien chant de triomphe. Le sang de notre mère a jailli sur la terre, il a triomphé et triomphera à jamais. Penchée sur Morgane, la vieille prêtresse, qui le matin même l'avait préparée pour le rituel, portait à ses lèvres une coupe d'argent. La jeune femme sentit le breuvage brûler dans sa poitrine, comme du feu, avec un arrière-goût de miel. La tête lui tournant de plus en plus violemment, elle se laissa ensuite emmener, et complètement déshabillée, tandis que la vieille prêtresse marquait également son front et ses seins du sang de cerf sacrifié. Alors, une jeune fille peinte en bleu des pieds à la tête, portant à deux mains une lourde coupe de bronze, traversa en courant les champs labourés, laissa tomber de larges gouttes sombres, provoquant derrière elle une vibration aiguë qui emplit les ténèbres. Lucide dans son ivresse, Morgane se demanda si elle n'était pas devenue folle. Elle, une femme civilisée et raffinée, princesse et prêtresse, dépositaire du sang royal d'Avalon, elle, peinte comme une sauvage, répandant cette abominable odeur de sang frais dans cette ivresse barbare. Soudain, plus rien n'existait en elle, ni autour d'elle. Rien n'avait plus d'importance que le clair de lune immense et profond. Rosé, serein, orgueilleux au-dessus des nuages, l'astre resplendissait, inondant la jeune fille de ses rayons surnaturels. Il n'y avait plus de Morgane. Elle ne s'appelait plus Morgane. Morgane n'était plus là. Elle était prêtresse et vierge, une guirlande de baies cramoisies autour des reins.
Marchant vers une caverne profonde où régnait un silence absolu, elle s'étendit sur une couche garnie de peaux de bête. Elle avait froid, elle avait peur, elle tremblait. La vieille, de nouveau là, était assise près d'elle et la regardait avec compassion. Elle se pencha doucement sur elle, la prit dans ses bras, l'embrassa sur les lèvres. Morgane s'accrocha désespérément à la douceur de cette étreinte, mais la vieille femme, l'ayant embrassée une seconde fois, la repoussa doucement, en lui adressant un long et mystérieux sourire. Puis, elle s'évanouit dans l'ombre, la laissant seule, avec l'angoisse au cœur. Sur le roc dansaient, dans la lumière vacillante d'une torche, d'étranges fresques, présences énigmatiques, des symboles sacrés, des croissants de lune, des ramures, des ventres gonflés, des mamelles pleines et généreuses, et sur tout un pan de roche, un immense dessin rehaussé de couleurs vives, représentant un homme ou un cerf, arborant son phallus en pleine érection. Morgane se laissa aller sur le dos et ferma les yeux. Elle n'eut aucun effort à faire pour voir qu'au dehors, dans les lueurs rouges et mouvantes des feux de la fécondité, hommes et femmes répondaient à l'irrésistible appel de la vie. Une fille peinte en bleu se glissait dans les bras d'un vieux chasseur musclé. Il luttait quelques instants, puis elle criait et se laissait tomber sous lui, ouvrant ses jambes aux forces naturelles qui demandaient à se glisser en elle. Morgane les voyait tous sans les voir, mais elle savait. Déjà, le grand cornu, l'époux, se profilait à l'entrée de la caverne, le front libéré de la ramure, les cheveux et la peau striés de longues traînées de sang. Entièrement nu lui aussi, à l'exception de la guirlande fleurie qui encerclait ses reins, il approchait silencieusement, sa virilité triomphante à l'image de la silhouette peinte sur les murs de la grotte. L'heure était venue pour la prêtresse d'ouvrir les bras au grand cornu. Soumise et consentante, elle tendit les mains vers lui, l'attira à elle, guida ses premiers gestes en murmurant « Je suis la grande-mère qui connaît toutes choses, la Vierge et la mère de toute sagesse. » Éblouie, terrifiée, éperdue, elle accueillit en gémissant doucement la vie qui pénétrait en elle. Tous deux, unis dans une même et fulgurante étreinte, s'abandonnèrent alors avec exaltation aux irrésistibles pulsions qui les broyaient. La torche vacilla, puis s'éteignit. Seuls leurs deux corps, rivés l'un à l'autre dans les ténèbres, livrés à une ardeur sans cesse renouvelée, continuaient de brûler d'un feu inextinguible, comme dehors explosait autour d'eux toute la création régénérée. Lorsqu'enfin il retomba pantelant sur la couche, à bout de souffle, Morgane, s'étant assurée qu'il s'était endormi, sombra à son tour dans un profond sommeil, une main légère posée sur la peau tendre, encore maculée de sang. Le froid du petit matin la réveilla. Elle tira sur elle la peau de bête qui sentait très fort, malgré le mélange d'herbes dont on l'avait frottée. Comme une lueur blanchâtre se devinait à l'extérieur de la caverne, le jeune homme se retourna sur la couche en soupirant. Bientôt, on va venir pour me conduire dans un pays inconnu, où je devrais prendre une épée et prêter serment. Le voyant si jeune, si frêle, Morgane, le cœur battant, se demanda comment il avait eu la force de combattre le roi cerf et de le tuer avec son couteau. « Je ne vous reverrai probablement jamais, » continua-t-il tristement, « puisque vous êtes consacrée à la déesse et que vous êtes prêtresse. Je voulais vous dire que je n'ai connu aucune femme avant vous. Même si je dois dans l'avenir en tenir de nombreuses dans mes bras, je me souviendrai toujours de vous et vous aimerai jusqu'à la mort. » Ses yeux étaient pleins de larmes. Morgane, toute remuée, l'attira à elle, sécha ses pleurs,
retint un instant sa tête blonde au creux de son épaule. Alors il sursauta, et le souffle court demanda à l'air hagard. « Pourquoi ai-je l'impression de vous connaître depuis toujours ? Est-ce parce que vous êtes la déesse, et qu'elle représente à elle seule toutes les femmes ?» Il se pencha sur elle, en prenant son visage entre ses mains. Et Morgane, à son tour, le reconnut. Ses yeux, ce visage, à la lumière du jour, étaient-ce ceux de l'enfant qu'elle n'avait jamais oublié ? « Mon frère !» « Gideon !» hurla-t-elle. « Qu'avons-nous fait ?»« Morgane ! Morgane ! Ma sœur, je suis Arthur, votre frère. » La tête dans ses mains, il pleura longtemps, le corps secoué de sanglots. Morgane l'interrompit doucement. « Ne pleurez pas, Arthur. Nous sommes ici par la volonté de celle qui nous a fait nous rencontrer. En cet instant, nous ne sommes pas vraiment frères et sœurs, mais seulement hommes et femmes, parmi les hommes et les femmes, en face de la déesse. Tout est bien ainsi. » Mais aussitôt parlé, Morgane s'interrogea anxieusement. Pourquoi la déesse les avait-elle ainsi réunis cette nuit ? La déesse ou Viviane ?